Iran edde Israelor. Israel confirm ói giyé, fura toiyari gorí félaiye, hoçé hoçé maribó de post yó jari gorí di. Israele telor facility mare, híndilla gasor, híndilla mane ki hátiyaror base, híndilla navy jahaz táke de, híndilla mane ki fighter jet táke de zaga, astuwan nowan zagar photo re release gorí di. Rohingyar hátiyaror party ziba asé, ARSA, ibaye maijjé. Arkanor hóborot mare, Mog bagi, kuccu Maungdor side otti, North Maungdor side otti diya duiyan truck aiyér de ere, ekkán truck or uore hamla goijjé. In mane ki harar news ot mara hoór, Mogor news ot mara hoór de. Hóde añárar ekkán truck, mal samanar truck, armed civilians ókkolor truck. Hóde air strike goijjé, strike maronor zoriya duwa mailafua, sairgua morotfua mori giyói, yián tará news ot mara hoór. Maijjé hone, tará buzár de ki news ot mare, hóde ARSA r jomate maijjé. Te yiánolla buli open yián fight goredde Moge, Rohingyaye fight goredde no. Rohingyare mojbur goijjé de, ARSA re mojbur goijjé de fight gore billai. Lekin ARSA mojbur óileyo ARSA kaida kanun rule or bútore fight goredde. Toi tará tará military loiyóre maramarit mare tarár Mog bout mori giyói goi. Toi military ki sirif Mog maijjé de né, terrorist ere maijjé de né, armed civilians ore yó maijjé. Zendilla Rohingyare andadun firing goijjé, Rohingyar nosol 25-30 házar foijjonto hótom goijjé. Same Allah taala bodola se bodola, bodolar bodola yián. Te ARSA loiyóre to ehón mane ki Mog bagi loi to ehón maramari soler, aró maramari ókkol óibo, onora tamacá dekíba. Filhal ehón Mog bagi te duni mikká fight goran forer, ARSA loiyóre yó, héndilla hál loi, héndilla military loi yó. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fazal karam loiyóre onorar hádem, onorar muúntu 495 nombor par loiyóre cumar óilam. Mar hazrat ol, aziyar part ot mare kuccu ódode dorhari hóbor, fura international or hóbor edde gronor hóbor. Rohingya zubanot mare Allar waste hoiyún, Allar waste funiyún. Allah gorok añí gunagarore sóigan hoibillai, onora nekkar ókkolore sóigan funi amol gori faribillai toufik dok. Amin. Zedún báiyain duniyar kunat kunat mare asé, ocántir hálotot, musibotor hálotot, perecanir hálotot, Allah pake beggúnore uddar ata formok, nijat ata formok. Amin ya rabbal alamin. Zeto rohomor biyaramor hálotot mare asé, Allah pake joldittú joldi biyaramore cifa ata gorok. Amin. Mar hazrat ol, ar viewers ol, ar pordanocin ma hál ol, ar youth ol, Allah subhanahu wa taala fitna dourot mare añára beggúnore Allah pake, Allah pakar hukum, ahkam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi guzara gori faribillai toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Mar hazrat ol, foila cúrur mare añí aguti onorare Arkanor hóbor aguti zanai. Arkanor hóborot mare Mog bagi kuccu Maungdor side otti, North Maungdor side otti diya duiyan truck aiyér de ere, ekkán truck or uore hamla goijjé. In mane ki harar news ot mara hoór, Mogor news ot mara hoór de. Hóde añárar ekkán truck, mal samanar truck, armed civilians ókkolor truck. Hóde air strike goijjé, strike maronor zoriya duwa mailafua, sairgua morotfua mori giyói, yián tará news ot mara hoór. Maijjé hone, tará buzár de ki news ot mare, hóde ARSA r jomate maijjé. Rohingyar hátiyaror party ziba asé, ARSA, ibaye maijjé. Te hotá yián tará likí ek midiyat no, bout midiyar ot mare hotá yián lok fa zai. Te yián añí onorare clear gori diyum, ar dhagotte photo yó diyum onorare, photo yó saiba. Yián clear on gan beci zoruri. Maincór zehenot mare cis yián foida óibo. Onora ARSA jomat iba aij foijjonto terrorist buriyóre declare kiyólla no, ítara kanunore falon gorer yiánolla buriyóre. Ítara kanunoré falon gorér, yíanolla bóliyore tará aij foijjonto ki no, mor hozrot ól, terrorist hoiyóre declare no. Lekin tará zeduggún jong goijjé, zeduggún mane ki ground operation ot mare, zeto rohomor fight ókkol goijjé, hár fight ot mare, tará dicmoni hon tará, zin niki sorkar, ze sorkare Mog bagi óite, government ziba niki zalim Min Aung Hlaing or sorkar óite, am mozlumore zulum goijjé, yíanolla bóliyore bodola loibálla tará dicmoni óite, tará tarár loi attack goijjé de. Aijja tará 8-9 bosóror bútore honó uggwá civilians ore na duk diyé, na dóijje, na maijje. Lekin kessú hóbor ókkol añára faiyí, tará duk diyé de, maijje de, yían óilde sarasol golot propaganda yían. Zin niki ARSA r opposite manúic asé, ítara onora hoi faro hár rohomor suta tuwa, hár rohomor tará mane ki motolobi de hísabe mossus loiyore hár ekkán cizore tará create gore. Toi face gore hár ware, ARSA r ware. Lekin ARSA r jomat ibá clear, neat and clean ibá. Mor hozrot ól. Toi añí onorare ciz yían Mogor media ot mara hoódde, añárar duiyán truck ot mare mal saman loiyore, hodún añárar am civilians, kessú mailafuain, kessú morotfuain, mal loiyore aiyér de woktot mare Maungdor side ot itai. ARSA hoódde jomat ibáye tarár ware hamla goijjé, ze hamlar zoriya sair zon foijjonto mori giyé goi, beci gail óiye. Toi yían onorattú buzán foribó, ciz yían óilde sarasol tohmot lagadde, anjam lagadde, hár ware, ARSA r ware. ARSA zodi agar tarár mailafuain morotfuaindóre zodi agar gura gura ciz inore marito, zedún muka ókkol Butidongor part ot mare, Maungdor part ot mare, tará muka ókkol faiyé, tará hénte mare mari faitto. Balke tarár dicmon ítara no, tarár dicmon tarár loi opposite hátiyar tuli de ítara. Zin niki Mog bagi cóndor asé. Toi ARSA kúla hoi diyé, añárar dicmon tuáñra no. Añárar dicmon óilde tuáñrar zin niki zalim terrorist asé ítara. Toi ARSA r ware toi yá face gori diyé ciz yían, media r mare durar. Toi añár koumottú sinam foribó, duniyat mare sinam foribó ciz yían. Moge filhal open fight gore de hár loi, military loi. Kiyólla? Mogottú fet baijjé de Arkanor zobinor ware, Rohingyar mirasor ware. Toi yíanolla buli open fight gore de Moge, Rohingyaye fight gore de no. Rohingyare mojbur goijjé de, ARSA re mojbur goijjé de fight gore billai. Lekin ARSA mojbur óileyo ARSA kaida kanun rule or bútore fight gore de. Toi tará tará military loiyore maramarit mare tarár Mog bout mori giyé goi. Toi military ki sirif Mog maijjé de né, terrorist ere maijjé de né, am civilians ore yó maijjé. Zendilla Rohingyare andadun firing goijjé, Rohingyar nosol 25-30 házar foijjonto hótom goijjé. Same Allah taala bodola se bodola, bodolar bodola yían. Tarár yót de Allah pake mara baiye fighter jet loiyore, military ókkole. Toi ehón endilla gorí tará media r mare durar de ki, añárar hodún mailafuain, zin niki war crime, zin niki kanunor hélaf ARSA ye añárare maijjé hoiyore ARSA r ware tuli der. Lekin ARSA r torfottú aijjó honó statement no aiyé, yían sarasol golot. Tan korib tará yót de yíanor reply gorit fare. Toi tará tará ground or bútore maramari dedde military loiyore Mog bagi loi. Toi tarár manúic jahannamot mare foóñsce, mari giyé goi, mori fela, mori giyé goi. Yían loi ARSA loi honó baza nai. Lekin ARSA loiyore baza ugan loiyore tarár hátiyar zin niki party asé, in loiyore. Toi añí onorare goda háliya yó hoiyí, zobordos firing ókkol soler. ARSA r gun group ókkol zaga zagat mare, Mog ókkolore tuwai tuwai cuni cuni tarár base ókkolore ki gorer, target gorer. Mor báin ól, ARSA r honó base nai Arkanor zobinot mare, ARSA r base ARSA r zagat mare asé de, tarár training or zagat asé de. Lekin Arkanor zobinot mare, zin niki Rohingyar zobin ókkolot mare Moge base banai de. Rohingya ókkolore estemal gorí fare fán, ar duiyo, ar fiyo dunú torafot mare, bare bútore. Mor hozrot ól, ciz yían óilde tarár media r mare durar de ekkán hóbor. Yar fore añára aiyí héndilla Tongkot mare kessú Mog ókkolore military ye dóri bade sisek gorer. Moge hoódde ki añára ilaj gorí no farer, añára aza gorí no farer, añárare military ye fi gorer. Kiyólla Tongkot hoódde zaga yían Moge kobza gorí no fare, goda háliyar part ot onorare hoiyí. Zin main main zaga asé, ín military r kobzar bútore. Agar golotor sáte eçe zaiyé de óileyo, military andadun firing goríbo. Bas, enough, tuáñrare dud diyé de, tuáñrattú ín loi bos no né. Agar uikká zodi zodde óile tuáñra red line ore cross goríbi, tuáñra mar háibi. Toi kiyólla faijje, onora yar agor video ókkolor mazé añí hoilam de asé, tarfore onorare short or mazé hoi, kiyólla tarar koum ókkol, tarar zí ain, ma ain, boin ain diye, military ókkolore híndilla tara faida hásil goijje. Lekin Aikkafor mazé yó pure mane ki military, pure Borma koum. Házarot ekzon asé de. Te ite homikká jasusi gorí faribo. Chauton mazé, Thongokot mazé, Miyangot mazé, zaga egin zin niki asé. Iín óilde military r kanun. Lekin Moge aziya tarar ekkán news ot mazé añí saidde. Moge jane dile kucíc gorer, military loiyóre fight goríbillai. Kucíc goríyóre za mumikká mar hái wapes gole gái. Mora loiyóre thanatani gore, gáiyel ói dinle thanatani gore. Nafare tara mariyóre. Bout mane ki lagatar marer, August 8 mac, 9 mac, hé, 10 mac, ya 3 mac, 2 mac cói giyói. Continue lagatar maramari. Toi Mog fura mane ki fail zadde, mane ki hálak ódde, jahannamot foóñsedde, yián proof mar bainol Mog ókkolor tobai yián. Ankore Mog nafari bade ekkuare surrender ói zagam foribo. Zin zin kobza goijje, inore dó wapes di felam foribo. Córo cótano dec ekkán kobza goron, dec iyan amare jhanda lagon, iyan amare kanun kayem goron. Toi iyanore long time foijjonto soli faron, iyan boro hotá amar bainol. Zai mottor mari toba gori jhanda lagai don, azadi, azad goron, iyan boro hotá no. Iyanore kayem rakí faron, iyan boro hotá. Itolla ngappi hoiya koum inotte hottaran akkol táibo, hottaran himmot táibo. Ar bainol. Te iín óilde Arkanor hóbor. Te ARSA loiyóre tohón mane ki Mog bagi loi tohón maramari soler. Aró maramari ókkol óibo, onora tomacá dekíba. Filhal ehón Mog bagittú duni mikká fight goran forer, ARSA loiyóre yó, héndilla hál loi, héndilla military loi yó. Tohón ikká fight soler, iyára mane ki international or hóboror uzu aiyé. International or hóborot mazé, mar bainol, aziya din iyan óilde 7 October. Mukammal ek bosór complete furaiyé. Din iyan fottí zone sino. Aziya cómbar, October or aziya 7 tarik, 2024. Ar 2 din baade October or 9 tarik, 2024. Ze din uwá niki Rohingyar thana cók maijjé de base ókkolore, ARSA ókkole, e 9 October ot mazé. 2 din gap. To uwán to ARSA ye maijjé de. Yián to 7 October ot mazé hone maijjé de, Hamas e 5000 foijjonto rocket Israel or torofot mazé eri di baade 1200 foijjonto manúic citizen wala ítara nagorik duniyattú hálak gorí baade 300 foijjonto hostage ore dóriyóre loi zaigói. Mar bainol. To din iyan, 7 October. Mukammal ek bosór ói giyói. Toi din iyanot mazé to tobahi to fura bosór tiya hoilam. Video yó sailam, kahani ókkol fúnilam, dekílam. Mar hozorot ol din iyanot hodún tobahi goijjé de takriban ek bosóror bútore. Cílor bútore tuwai no fade manúic 30,000 edde 25,000. Mori giyé de manúic ebbere homgán list dedde 43,000. 80,000 foijjonto manúic hótom ói giyé duniyattú. Héçe morotfuaindor tadad gurafuain beci, mailafuaindor tadad beci, nojowan hom, masum beci. Yárfore mar hozorot ol ek lak hase hase aci házaror uore manúic ki óiye, gayel óiye, injured óiye. Héçe bútore kiyór suk giyé goi, kiyór hát giyé goi, kiyór théng giyé goi, kiyór han giyé goi, kiyór mogos uggúa borbad ói giyé goi, kiyór dunú théng giyé goi, kiyór jisimor hissa apaic ói giyé goi, hoto rohomor disability r life tarar. Kiyór zoriya? 7 October or attack ibar zoriya. Lekin dilcosp hóbor óilde yián, 7 October ot mazé Israelore to maijjé, kuccu Israelor kuccu hissare kobza goijjé, hone Hamase zaiyóre jhanda lagai diyé. Turon mane ki jowabi karwai mazé Israele dine dine loi félaiye de, kobza goijjé de zaga, Israelor torfóttu zaga ín wapes loi félaiye de. Yárfore andadun firing goijjé, ze firing or zoriya edún manúic duniyattú furai giyói. Lekin Israel ek bosór foijjonto maramari donor fore, war attack goronor fore jit hásil gorí faijjé né? Yián óilde asol main dilcosp hóbor. Israele faiyé ki? Ki hásil gorí faijjé? Fura bosór 60,000 than foijjonto, hodún sóiyi fúnor, 99 billion, 100 billion óibillai Ar 1 biliyan zodi dode óile 99 biliyan-ottú 100 biliyan ói zaibogói. 100 biliyan Bormar tiya no, Banglar taka no, ces no, riyal no, rengit no, dholar no, mor bainol. Iín Yurofor dholar, US or dholar. Edún tiya hóroca gorí, mor bainol, 60,000 than foijjonto bombari ókkol goijjé de, saf gorí destroy gorí félaiye. Honó ekkán cis, yián añár zobin, yián añár gór accíl de, honikka hoidde no faribó. Arkanor mesal dile to hom óibo. Kiyólla? Arkanor mazé to zaga saiyot gorí faribó, gura di hísabe. Ekolottí ahal, ekolottí zobin, Gazar gán. Endilla mane ki nokca foijjonto udda bodoli félaiye de, fehecan goron possible no, namumkin. Hone Israile keéngorí 100 biliyan tiya hóroca gorí, lekin ki hásil gorí faijje? Faida ki óiye? Asol hotá yián. Faida ki óiye? Honó cis faida no fate. Ite edún tiya hóroca goijjé de kiyólla? Edún foicá hóroca kiyólla goijjé de? Ítallai hótara hon no. Israilollai hótara hon? Hamas hoódde guruf ibá, tim ibá. Sirif guruf ibáre hótom goríbillai, ibár tadad sirif 5,000. Hodún? 5,000 sirif Hamasor tadad. E 5,000 maincé aziya itará loiyóre long time foijjonto fight gorédde, mor bainol. E 5,000 fighter iginore furaibillai, hótom goríbillai 99 biliyan tiya hóroca goijjé de, edún maincór jan loiyé de, gail óiye de inuddúa, cóhid óiye de inuddúa mila dóile 1,50,000 manúic. Total kul milaiyóre abadi hodún? 2.2, no, 22 million. Hodún? 22 lak manúic. Hodún? 22 lak manúic asé de sirif population Gaza. Beci hubsurot zaga. Aziya yíanore 22 lak maincóre 100 biliyan hóroca gorí 1,50,000 manúic mari faijje. Aró 21 lak, 20 lak 50 házar manúic asé. Tarfore kamiyabi ki? Am civilians zeddúr duniyaittú fura félaiye, yián ítar kamiyabi né? Yián óilde fura duniyar insaniyotor ekkán nakam. Fura duniyar human right or ekkán ki? Borbadi. Insaniyot ki ói giyói? Hóti giyói, haiwaniyot jiti giyói. Yiánor óilde result. 5,000 sainik iginore maribíllai, Hamasore maribíllai fura takot laga saiyé, aijjó uggúa hostage te hínti zinda aní no fare, hoddúrot asé de yián uddú hoi no fare. Aijjó uggúa Hamasore tara mari no fare. Hoto saf gorí fura félaiye, hoto bar boyan ókkol diye. Aziya cómbar, Israilor cómbaror biyannar boktot, 5:30 de 6:30 dormiyanot, 7 October or mazé ze rocket maijje, same zat, tattú zeddúr kuwot asé, Hamase rocket maribílla tattú to furai giyói, Israilor IOSI, itar thinking, itar bafa. Ite kilo maribo? Ekkuare zaher gorí diye Hamas aijjó foijjonto dok kuwot loiyére, loribílla, fight goríbílla toiyar hoiyére, 5ta, 5:30, 6ta foijjonto time ibán mare, bare sannani, cótor ware rocket ókkol Israilor torof dhaille. Eddúror mare bos no, sáte sáte Hezbollar torfottú yó, Hezbollar Hasan Nasrullare fura félai baade, ói tara to aró demak háraf ói giyói. Tarar intu cótor ware okko fúañti zai, eddúrot bos no, Houthis óite. Houthis-or drone tinnán foijjonto Tel Aviv-ot mare gosto gor. Kintu huwán mari félaiye, kiyólla bicícca tadad, onora ekkán cis monot goríba, añára midiyar platform-ot mare lok faidde sirif Gazar, Lebanonor, endilla mane ki musolman ókkolor, mumin ókkolor tobaiyore lok faidde. Tarar ze niki tobai asé, in tara cupai raké, egin ainto no de, aito no de, duniyar muúntu. Yián añárattú buzán foribó, clear goríyore. Itara surprise di, hádiya der hone, Houthis óite, Lebanon óite, Hamas óite. Fúañti attack goijjé de, ere bútore nicána hargán óiye, Hezbollar gán. Haifa hoddé yián second cóhor, itara second city yián. Iron Dome foijjonto taba gorí diye mar bainol. Lattá tin dala car park, gari parking goijjé de, gari beggún taba gorí diye. 10 zon foijjonto moijjé hoddé yián zana zar. Israilor news otte hoddé, The Time of Israilor news ot mare hoddé, CNN ot mare yó hotá yián hor. Many, mane ki bicícca manúic injured óiye hor mar bain. Hálot yián mare sabit ói giyói. Ek bosór foijjonto tui mari saiyot 100 biliyon hóroca gorí baade. Lekin faiyot ki insaniyotore hótom gorí faijjot, háiwaniyotore tui jari gorí faijjot, kayem gorí faijjot. Lekin tui soódde yián tui nafot. Tar zubane te ekrar goijjé de Hamas hótom gorí félaiye, Hamas nai. Te yiánor pegam, yiánor citauni Hamas asé de yián tare zanai di. Ar aijjó así ya. Erbenol. Israelor kuccu am Jews ókkole, Zionist ókkol loiyóre hoóhi gorédde re, uggúa mane ki potorkar, uggúa mane ki reporter e fusár gorédde. Tuáñrar dec, endilla mane ki cókticali dec, endilla power ala dec duniyabi etobare. Ar mane ki hár modot super power duniyabi etobare American ottú óite oinno oinno decóttu óde fa. Sirif sadaron uggúa songothon Hamas, 5000 uggúa manúic, itarár loi kiyólla no farer, itará tarfore na hátiyarore laca gorer, na cylinder or, na dargoi. Eddugun cáhadot donor foreyó aijjó foijjonto do tuáñrar loi thori asé, thiki asé, wajá ki? Itarare ki loi banaiye Allah? Itará tin dala kalla himmot. Aijja oinno koum óito, kafer mucrekin óito, Israelor mara óigiyoi zodi, agar zodi Mog bagire zodi military zagat zodi mare dóile, Mog bagi keén óibo? Hótom ói no zaibo? Laca gorí yóre cylinder ói no zaibo goi? Mor hozrot ol. Pura kuwot, duniyabir kuwot beggún laga saiye, hare furabilla Hamasore. Tara hoóhi gorédde reporter e. Itarare ki loi banaiye? Añárar sorkar óite oinno decor mane ki super power ala dec óite beggúne miliyóre modot gorónor foreyó, tara nuaiyok, balki mal loi modot gorónor foreyó. Ek bosór foijjonto óiye, arekbar itaráttu kuwot aiccé hointi. Itara to hótom no, yiánor mane ki singlen. Yiánor icára, tarar bútore ki asé? Mor nojowan ol, mor musolman báiyain ol, onorar ekkán pegam diniyot. Lekin añárar uggúa freedom fighter asé, Arakan Rohingya Salvation Army. Ibá yó aijja musalsal 9 bosór, itara to 1 bosór, lekin itarar hamla to beci high level or. Añárar kintu beci low level or. Low level or hoileyó, dicmonor maijjotti, Mogor dicmon, jongolor januaror dicmon, héndilla mane ki RSO r dicmoni, héndilla mane ki Bormar sorkar. Sairgán fañsgán mane ki dicmonor maholot mane 9 bosór tákon hoite beci asan lagedde. Bafile, practically zodi one sódde óile, tui ki ói zaiba goi, bafi kul gori no fariba. Hé, mor hozrot ol. Itarar bútore ki asé? Itara aijja 9 bosór foijjonto kengori ora musalsal dicmonor maholot mare self defense gori far. 5000 group, 6000 foijjonto maijje, 11000 foijjonto maijje buli hoór. Lekin tara team asé de 5000 bana, zin niki high level ot ham gore. Guri gara gin no, noiya tockil loiye, noiya training loiye gin no. Mor báiyain ol. Zin niki main level ot, tuáñra añára dekí de Hasan Nasrullah ekzon asé de. Hítan nani házar házar Hasan Nasrullah asé. Mor báiyain ol. Bekum no manúic, zimmadar uggúa no bana. Ar kuccu cis asé logic, ere bútore kuccu cisore elan gori fare dicmone, dora fan, ar kuccu cis asé elan gori no fare dicmone, hoi no fare fan, noile hótom gori felaibo. Mor báiyain ol. Ehón añára itarare mari no faranor wajá, itarare aijja 100 biliyon foijjonto hóroca gori tobahi goronor foreyó itarar himmot, kintu salam gore de himmot. Mor báiyain ol, salam gore de himmot. Himmot aiccé hointi? Itara óiye de himmot kiyólla aiccé de, itarar loiyóre talukot halloi, itarar connection halloi. Israel loi to US loi, Europe loiyóre connection asé, talukot asé. Hamas hoódde uggúa gura group songothon, ibar loiyóre talukot connection halloi. Mor báiyain ol. Onora suke dikor, fura kúla dikor onora. Duniyat mare hone sát der diya. Agar zodi saito, OIC nani, fura dec ókkole mili modot gori faitto ki no faitto? Faitto. Lekin faranor foreyó tarare ki no gore, Allah taala kobul no gore. Lekin Israelor sáte fura Europe asé. Hamasor sáte hon asé de? Hamasor sáte, Hamasor talukot, Hamasor connection, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mor báiyain ol. Ar itarar fighter igin pure hafeze Kuran ókkol, pure cikca ala fuain ókkol, pure mane ki dini, itarar zuban Arbi zuban. Kuranore memorize goijje. Sida sada mininore tará buzér. Marbe na. Bacpon lóti tarár zuban, madari zuban, Arobi zuban. Tuáñra añárattú 12-13 sal foijjonto ar alem bonibílla Kuranore Arobi kot mare buzibílla buli 12-13 bosór de mukammal buzi no fare. Zeddúr yad goré heddúr buzi fare de. Itará hár ciz tuñí foronor sáte sáte mining tará hoi fare. Tará Allah pakor kalamore sahara loiye, itará connection Allah pak loiyore taalukot goijje. Allah taala taráre gaibottú modot gore. Modot kiyore hoó? Maron iyanore modot no hoó. Tuñí maijjo boro boro hátiyar. Agar ducmone zodi ruki felar dóile, iyanore kamiyabi ne? Iyan kamiyabi no. Kamiyabi ugan maran mare, continue mari faron, bordac gori faron, iyanore hoó de kamiyabi. Iyanore hoó de kamiyabi. Fala no don goi, kayem tákon, kurbani doiya kurbani der, maroiya marer, cóhid oiya cóhid or. Aijjó foijjonto lac ago zene no gor. Same Arakan Rohingya Salvation Army 9 bosór foijjonto musolsol fight ókkol goijje ducmonor maholor bútore. Lekin ARSAr bútore ziba niki cicca de, iba óilde marbainol. Ziba añárar muhaddis sáb, zibar házar házar student, 40 bosór foijjonto hádisor doros diye de uggwá cek. Ar eçe asé de beci tadad, mane ki, at least hafez no óileyo, alem no óileyo, hafeze aleme zeddúr muhabbot no goribo, iyattú boro bec muhabbot gore tará. Te tará connection hár loi goijje? Allar loi. Tará rista hár loi goijje? Allar kalam loi. Tarár bútore mukammal sunnot zindala niki Hamas songothonor bútore, zindala niki ARSAr bútore. Te zar sáte Allah zodi táke, itatte ar ki lager? Ehón onoráre ki hoilam de, kamiyabi, boro boro hátiyar mari ducmonore hálak goron iyan kamiyabi no, boro boro hátiyar mari ducmone kabar gori felon hátiyarore, iyanore kamiyabi no. Kamiyabi ugan ahéri sáñs foijjonto hókollai loron, iyanore kamiyabi. ARSA aij foijjonto hókollai lorer, fala no dagoi, komore beci no dagoi. Komore Bárot itai, mane ki, daháiyore fucá no hamar. Tarár lidar óite, tarár tolerar gonsong óite hár zon moidanor bútore hásore gorer. Marbaino. Toi uitará Hamasor tarattú to bare lidar asé. Kiyólla tarár manúic Silongor bútore. Añárar kintu Silongor bútore no. Añárar kintu hodda hodda dóre ókkol. Ticket kine ókkol. Foto mare social mediar mare viral gore ókkol. Añárar egin faida zikka ówa, hoiran zikka fore ikka zam mare de, cóor fore de zaga zam no mare añárar egin. Marbainol. Añárar komor uore Allar lanot hokkán cis añí yar ageyó hoilam falla, zehanot foijje de, añárar uore hás gori ere Allar lanot foijje de kiyót hoi faro na marbainol. Añára ek lombor ot mare Arkanor zobinot mare añára haram edde halalore tomis no gori añára. Lekin dini elomot mariyo mashallah furaiya añárattú, duniyabi elomot mariyo furaiya mashallah. Lekin añára ekkán cisore tomis no gori, haram zohon añára am bafe golai, ze zagat mare haram goribo, zaga iyanore toba goribo. Allattú zorurot no añárar ibadot. Bodda bodda mosjid banaiyore sajon, air condition, tiles, endilla cibiya lagon, in Allattú zorurot no. Allattú zorurot de ki? Añára Allar gulami gorir ne no gorir, iyan zorurot de. Taile tui gulam, gulam, gulamor nani guzara gor, iyan zorurot de Allattú. Allah ki goribo añárar ibadot? Allah ye en en creation ókkol banaiye, en en malaika ókkol, firista ókkol banaiye, zigine non stop ibadot gorer Allar. Marbainol. Iyan ekkán Allar hikmot. Anyway, cis iyan buzaito saidde añárar komor uore aijja añára endilla cíça cíça kengori giyói, bom foille zendilla cíça cíça ói zagói, endilla añára aijja cíça cíça kiyólla gilam goi? Añára haramor ek lombor tomis no gori añárar decor bútore. Sirif haram cuoror gusto ekkán no, in party nai, eddin onorare inshallah beggún thaimor uore inshallah buzaiyum inshallah. Te marbainol, añí ziyan niki hotá hoi Allar waste hoi, sóiyi gan loiyum, golti gan no loiyum. Añára sirif fottí zone nizor dolotore basabillai, nizor jadatore basabillai, nizor sai samanore basabillai kucíc goijjí de Arkanor zobinot. Ar añára zulum, Arkanor zobinot mare añára hokkán cis fa zai, héçe bútore mozlumoró beci zulum goijjí gorib gurubare. Gorib guruba ókkolor hók maroiya ókkol bar kule boi táke. Marbainol. Hók utarar nam diyore hók ókkol kome de, inore tara hozom gore. Mozlum, yetim, siyor, miskin, rari, itarar sukor fani, itarar niyos Allah bordac no gore. Allah beggúnore same level bana félaiye, ekkuare moidan bana félaiye. Yar agoti fokor goijjíli de, tokobbur goijjíli de, hoçé gin, ehón te boktor muhtaj ói giyói. Allah no só. Ítalla mor báin ól, añára gulam, añára malik no. Añára beggúnor malik óilde la ilaha illallah. Añáratte hámica ziyán goríyum goríyum, malikor hókumor bútore goríyum. Malikor hókumore hone goríyum, añáráre cíkaiyóre daháiye Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Mor hozrot ól. Anyway, ehón añára buzí sai, Hamasor fura tobáilla buli edún foicá hóroca goijjé, edúgun sainik. Israelor luksani hodún? 15,000 foijjonto disability ói giyói, apaic boni giyói. Héçe bútore 7,000 foijjonto mori giyói de yián zana za. Añí onoráre cúrut hoiyí hodún moijjé de, hodún PSC damage de, ín tará no dahá. Tarár tarikot mare inne dahá de. Te ar ekzonor zobinot mare kobza goré de to hono halotot tái no fare. Kiyólla koum ibar generation ar ekzonor zobinot zaiyóre set up ói zagói, ar ekzonor zobinore kobza goitto sa. E koum ibar uore Allaye laanot diyé de. Koum ibare boddua diba, sowab faiba. No buzó? Ibare tuñí boddua diba, sowab faiba. 11 báiyor gunáre Allah maf goijjé de. Hozorot Yusuf alaihissalamor 11 bái. Lastot mare maf goijjé, Allah pake tarare maf goijjé de. Tarar generationor mare zin niki amolor uore depend, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam kiyamot foijjonto laki dini Islamore loi ainné ar hono dormo no aibo. Yahudir dormo, Isair dormo, iyar age, añárar nobir age accíl de, Rosul sallallahu alaihi wasallam complete, ahéri nobi, khataman nobi. To zine follow goijjé, in kamiyabi óiye. Ítalla koum ibar uore Allah laanot diyé mor báin ól. Anyway, in óilde fura mane ki 7 Octoberor hakikot. Itar hono mofsus no, ita Hamasore fura billa aziya buri no, beci deri foijjonto kucíc gore. Lekin kucícot mare kamiyabi no. Yara Hizbullar torofot zai, Hizbullar official newsot mare, Twitterot mare te clear aziya elan gori diye, 113 zon añára gayel goijjí Israelor force ókkolore, 25 zon foijjonto wasali jahannamot mare añára foóñsai di. Ere bútore 18 bosóror uore beci nojowan ókkol. To ground operationor mare Hizbullah jite de yián dahá zar. Lekin hawai zin niki war asé, inor mare Hizbullah te hono fighter jet nai. Mog bagiti zindala fighter jet nai. Zindala mane ki bodda bodda helicopter ókkol air strike mare de in nai. Ar sáte zindala nai. Songothonote cisigin no táke. Kiyólla sorkaror maiddome license loiyore rakam fore cisigin. To ítalla Hizbullah hawai jongot mare no fare. 2020ot mare 200 foijjonto kilomitar zaga hone kobza gori felaiye. 200, dui ikare tin ika, I think, kuccú zaga, 200 mitar foijjonto Israele kobza gori felaiye. Hizbullaye mari 2020or hoto homodde mari abbar fissa gori diye. Abbar 2006ot mare dunu zon loiyore doromoro jong óiye, zobini jongot mare 34 din foijjonto, takriban 35 din foijjonto jong iba óiye. Lekin iba mare dunu zon ki no, na ite jitte, na ite jitte. Fissa zagon foijje. Yar fore to abbar 24 mare cúru óiye. Yar yó de mane ki zobordos jong soler. Ite hawar attack, Beirut ziyan niki rajdhani asé, iyanore to toba gori, saf gori, nac gori felar. Lekin hawai ziba niki attack asé, iba Lebanonor sorkare gori faitto de. Lebanonor sorkar to saf no der. Héçe hono sirif Hizbullahre muhabbot gorer de hén no, héçe har koum asé, har zat asé. Kristaniyo asé, héndilla Musolmaniyo asé, Yahudiyo asé, oinno dormo ókkoliyo asé. Onora yián demakot mare no báfiba de ki ekkán decot mare sirif Musolman táke hén no. Har decor bútore har koum asé, zindilla añára así de decor bútore har koum milaiya zulaiya wa. To filhal ehón Hizbullah loiyore, Lebanon loiyore, Lebanone zobordos hamla goranor zoriya beci tobahi ókkol óiye Israelor Haifa hoó de zaga iginot mare. Ankarib, ziba niki Houtisor Ansarullah asé, teyó ekkán tweet goijjé de ki, ankarib añára hadiya surprise foóñsaiyum Israelore, kiyólla tinnán drone ore Tel Aviv-or atorafot mare gosto gorer, lekin in mari fela, ine no fela, yián hóbor zana no óiye, lekin raitor bútore ki óibo, yián hoi no fari. In óiye de, e side-or news, yar fore aiyí Iran edde Israelor. Israel confirm ói giyé, fura toiyari gorí felaiye, hoçé hoçé maribo de post yó jari gorí di. Israele telor facility mare, híndilla gasor, híndilla mane ki hátiyaror base, híndilla navy jahaz táke de, híndilla mane ki fighter jet táke de zaga, 58 zagar photo re release gorí di. Ankorib añára, añí onorare goto háliya hoiyí, 7 tarík, 8 tarík, 9 tarík. Tin dinor bútore time ibá mare hámaka marit fare. Lekin yián óilde Israelor elan. Israel boro hamla goribo, Galileo ziba defense minister asé, itiyo hoi di felaiye. Zindala niki añára Gazar edde Lebanonor halot goijjí, híndala halot Iranore goríyum. In mane ki Uún sangathánoré gorí faijjé dé, aijjó sangathánoré gorí faillé yó pablikóre gorí faijjé dé, mozlum siviliyans-oré gorí faijjé dé. Onoráre aññí idún hotá kiyólla hoói dé, cisín buzí faro fán onorá. Itarar loi konekcon Allar loiyóre. Toi haré domki dedde? Céroré, ze cére ó sangathán gura gura ugínoré faledde óile, Houtisore, Lebanonore, Hamasore. Aziya taráre zibáye niki thóu feñ gorér, baf loi zaiyóre etek goittó saádde óile onorá ki hoó? Tui añár guragín loi no faros, añár fuain loi, tui añár loi keéngorí faribí? Ki hoó onorá, onorár opinion comment-ot mara hoibá. Lekin mor báiyain ól, Iran, aññí onoráre hoiyí, yián gulamottú azad óiye dé dec no. Yián nizor théngor uore tíyai Allar uore borosa gorí uiththé dé dec. Mor báiyain ól. Te Israele to hoiyé, Gazar hálot goríyon, Lebanonor hálot goríyon. Iranor defense minister-or hotá fúni. Iranor defense minister-e hoódde, tui gorí saá na. Foilla maijjé de íba to honó cis no, ibarot marin de íba. Íbattú boro tin guna, lekin goda haliyar baço no, aziya onoráre hoói di. Irane hoçé hoçé maribó de, zendilla Israele map nilai diyé hoçé hoçé etek goríbo de yián. Israelor force, yar forettí nuclear base, yar forettí ganor, zendilla niki hátiyaror base asé, yar forettí aró hokkán zaga, yar forettí tel, gas, okkuare sóuwanna hátan zagare foto loiyóre elan gorí di félaiye. Ehón sintat fori giyói, American duadit fori giyói. Tui to maribi, maribi de íba to tottú mar wapes, ute maribi de íba to bordac gorí faram foribo. Ya kala, ya cúru, ya cúru óibo de. Allah hefazot gorok. Iín ehón añára lola no gorí, fura burai effect fore de har uore, civilians-or uore. Ze civilians binna dazun ella duar uthile mehénnot gore, family re solabilla, iínottú saza bukot goram fore. Mar hozrot ól. To filhal Irane hátiyar ókkol tenat gorí félaiye, hátiyar ókkol release gorí diye, Fatah hátiyar, endilla mane ki hypersonic, endilla mane ki ballistic missile, goda haliya onoráre hoói diye no, tode confirm ói giyói. Irane búkom ziba asé, buzal ziba asé, iba 4.5 foijjonto tottorai hoói di, Irane test goijjé de nuclear ore. Kiyólla? Iranore to special dedde beci deri ór. Ar ekkán nozoriya, Irane nuclear Ibrahim Raisi accíl de héttu loi bana félaiye. Lekin ducmone onna fafan. Aziya Iran kiyólla jong loiyóre giya no de. Jong loi dure kiyólla táke de. Za goram fore Bharotte modot kiyólla gore de. Irane cis iyanor intezar de iyanor lai. Nuclearor intezar de iyanor lai. Lekin Israelotte ki asé? Nuclear asé. Nuclear zatte asé, tar loi jong goitte dora maincé. No buzo? Toi Raciatte asé, Raciatte to duniyat mare ek lombor nuclear asé de dec iyan óilde Racia. Dui lombor US. 2023, 23-ot, 2024-ot mare añí Google-ot mare search gorí sailam de, America loi Racia loi borabor nuclear-ot mare. Mar hozrot ól. To tin lomborot mare North Korea foijjé de Kim Jong. To endilla baki list onora héçe zaile lok faiba. To héçe bútore oinno dec yó asé, lekin Iranottú nai nuclear. To Pakistanottú asé, but ehón Iran yó cis igin goda haliya búkom ziba niki buzal baiye, iba test goijjé de. Zobin tottorai de, ze niki buzal bade weather ókkol check gorí de tara, check test gorí sai de, iba hoóde buzal no, iba bútore Irane kuccu harkot goijjé. Te Israel to ehón perecanit fori giyói. Kiyólla? Hóbor iyan onora saite saite óite fare, ar delay ói zai fare, hóboror hono guarantee nai. Zetonor hóbor eton, hintu bútore te tin sair gan borabor táke, sóuwan hátan bodoli zagói. To onorare añí hoi rakí, kiyólla añí hoiyum de hotá gin, 24 gonta foijjonto añí gap rakí riya, video mare somol ói riya, te beci muckil ói zagói. Uggwá video banaite uggwá kiyamot zagói, raitor 12 uggwá bazi zagói, onorar hañsé video foóñsaite. Toi ítalla dua goríba, fura hóboror añí kabar gorí, incállah Allar waste onorar hañsé foóñsar, onorattú uikká uikká tuan no fore fán, ze bainde buzí no faro, Urdu zuban, English zuban, oinno oinno zuban, Rohingya zuban mare, onora buzí faro fán, onorare asan báca mare añí Allar waste buzai dó modde mar bain. Ede yó golti gan no loiba, sóiyi gan loiba. Endilla behtorin, behtorin onorattú fura hóbor zodi laf dile, channel ibare subscribe gorí rakíba, ar mane ki Allar waste join button ot mare join óiba, zarattú credit card asé, zarattú endilla Master card asé, zarattú bank or account asé, bank card asé, zarattú haste asé tin tiañr dóre, macot mare onora join zodi ó zago de óile, iyan ekkán Allah ki bonibo, takot bonibo. To ítalla mar bain ól, sirif channel iba solibo de, añár zoriya no, Allah pake wosila óiye de tuáñra. Tuáñra sóo dóile añára banai fariddi. Tuáñra sóiya no tákle añára banai hono faida nai. Taile tuáñra support goró dóile, bas iyan mare añí tuáñrar fóñti sát diyon Allar waste, to Allah taala añárar hár mane ki juhud mehénnotore Allah kobul gorok. Allah taala añáráre goldittú Allah taala hefazot gorok, amin. Yárfore añára mane ki Iran loiyóre ehón mane Israel loiyóre anytime Israele maribó de yián confirm ói giyé goi, ite elan gorí di félaiye. Lekin Iranor defense minister e hoódde ki, añára yó toiyar gorí raikki, hoçé hoçé mane ki cis toiyar gorón foredde héçe bútore kuccú mobailor andarot mare kuccú rocket ókkol toiyar goijjé, Fatah missile ókkol, héndilla drone ókkol, héndilla mane ki hypersonic zin asé, iín ókkol añára beggún ready goijjí. Israele maranor sáte sáte Irane mobailottí button mari dile motor ze zaga ókkol map diye iínot zaiyóre hit óibo goi. Ar kuccú asé automatic system loiyóre, computer system loiyóre. Te lekin ehón Middle East or tanao beci khatarnak, beci kharap, mor báin ól. Allahu alam, Israele hare hare thani ane jong ibát mare, hon hon lami aiye, yián Allah behétor zane. Te Allar hañsé dua goriba, jong no óibillai. Hálot to kiyamotor torof zargói fán lager. Mor báin ól, kiyamotor nicanar bútore beca beci nican ókkol zahir ói zargói. Hóbor loiyóre barai no farir de yián olla onoráre añí kuccú cis buzai no farir. Incállah, cómoi loiyóre añí baiththá baiththá gorí óile onoráre buzaibálla kucíc gorí. Mor hozorot ól, iín óilde Iranor de, mane ki Iranor mare arekkán update onoráre zanai di, sáte sáte onorátte zana dá fán. Ziín niki hátiyar ókkol border or ikká zikká zikká set up goran forer Iranor bodda bodda hátiyar iínore public ókkolore mana gorí diye de ki tuáñra hone ki photo no mariba, social media r mare post no goriba. Onora baf óiya. Yar forottí hawar jahaz zeddúr asé beggún bon gorí di félaiye 3 din olla. Kiyólla 7 tarík, 8 tarík, 9 tarík foijjonto óite fare video ibá onorar hañsé foóñsite foóñsite Israele mari dit fare. Te Allahu alam, Allah hefazot gorok. Añí to bilkul no sai jong hoó de yián. Kiyólla ziyán mare public ottí saza bukot goran fore. Te mor hozorot ól, iín óilde Iranor de Israelor war or update. Ziba niki Hasan Nasrallah zagat mara hon, ziba Hashim Saifuddin ziba uththé, iba mori giyé goi né naki asé, kuccú báinde añára fusár goijjé. Te yiánot mare Israelor torfottí yó confirm no gore aijjó, ói añára mari félaiyi, eddúr hoiyé de Hasan Nasrallahre maijjé de zendilla confirm goijjé, endilla confirm gorí no hoó. Lekin Lebanonor official or torfottí yó añára zogazog gorí no farir, eçe Iranor uggwá commander cóhid óiye de yián zana zar, IRGC r. Te ítalla to buzá zar de ki connection no far óile, zodi contact gorí no farer hoó de óile manúic ibá nai deri. Te kiyólla ehón hálot tanao beci khatarnak de hísabe ikká focus no gorer. Ehón Israeler jongore sarimikká cedi raikké, Siriyat, Irak, yar forottí Iran, yar forottí Lebanon, yar forottí Gaza. Aró hare hare thanibo Allah malum. Ehón onorare last ziín niki añí video tuli di, video hóbor igín last iín hoiyóre hótom gorí diyum. Kuccú báinde no sinibo de hísabe añí today breaking news or mare aijja video tulli, yián mare ókkolor nisottí loti hoi diwa. 1 minute 60 second ziba niki video asé. Iba uggwá maye fuare iskulot dira, dira de boktot iskulot aiccé de boktot fuare mobile dórat di. Toi mobile dórat di fuain ókkol ehón mobile or zoriya beci toba ói zargói, borbad ói zargói, mor hozorot ól. Toi maye fuare fonna loiyóre bogare diye, maye hána loiyóre mobile loi boicce, fuaye fonna fore fan goriyóre mattí aste gorí fisottí, mar fisottí onora bat ekkán dikkó no, cricket mare de, toi bat gán loi mare mari baze félai raikké, ma, mane ki mori giyé né zinda asé yián fuaye zaiyóre yó nasar kiyólla gura fua hotá no hol táibo. Tatte ki neca ói giyé goi? Mobile or neca ói giyé. Ze mainde fuaindore muhabbot goró, fuaindore onora mobile ottú dure rakiba, ziyánor saza onora dikor. Yián óilde video, yián óilde mor báin ól Gazar hálot onora só. Indala uggwá mane ki defense asé né hoó de, indala mane yián mare likké de. Zobinor mare indala uggwá mane ki lorai asé né yián. Saf goríyore powder bana félaiye de yián. Yián hóbor yián beci zoruri. Yián mare US ot takriban 10cán foijjonto aircraft ehón Middle East ot mare Iranor azu bazu lamai diye ar tar jasusor jahaz duiyán foijjonto gocto gore de yián zana zar. 1 minute 8 second. Yar fore 55 second video, iba Russia-r video, mor báin ól, Russia ye kessú test goríbilla nuclear ore nila baze. Zendilla añára kurbainna goru kini bade, zendilla fara fara añára uggwá mane khéra hábai, ar uggwá buiyar hábai, hindilla hálot mare ite release gorer. Russia-r nuclear. Kiyólla onorare hoiyí. Toi Iranore zehón maribo hoiye Israele, Irane hoódde, "I am ready", añí toiyar hoódde. Irane só jinis ebbare kala turon nani uwa gorí raikké mor báin ól. Toi ibá óilde ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, ziín niki kessú Mog mora ókkol ibát mare, hodún Mog mora ókkol zibá tomburut mare maramari óiye. Toi hé Mog morar video ibá riya. Toi ARSA-r báin loiyóre maramari óiye de video ibá. Yar fore mor hozorot ól Pakistan mare acanak dhamaka óiye, kessú niki jasus ókkol, atongobadi ókkol hámica endilla foreign maincór uore attack ókkol gore. Ziyán mare aijjó jahaz gore diriya. US ot mare ziyán niki Chicago hoiyóre ekkán zaga asé, zaga yíanot mare Filistinor banner ore loiyóre maincé protest gorer. Te arekkán photo onora iñottí dikór, iín beggún Israelor, mane ki manúic ókkol ziín niki 7 October ot mare duniyattí furai giyói manúic igín. Te mor hozorot ol, in fura aziyar Middle East or hóbor. Toi ze báinde today breaking news ot mare cúmar no, onora zaiyóre cúmar óiba goi. Ar ere añí zodi video ókkol tuli buzái di no fari de óile, añí odore ahéri woktot mare incállah onorare video ot mare aiyóre buzái dibálla kucíc goríyum, mor hozorot ol. Ar mane ki dua goríyum Middle East or lai. Toi ziyón mare asó onora bála táiba. Ar fañs wokto nomazore uzafi goríba, dua goríba. Añí gunágar olla de fura ummoti Muhammadilla dua goríba. Onorar bái Shabbir Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.